Naluyan na ang tigtapok guys. Salo mo na ron. Nahinay ragod. Nahinay lang kay mahina ang kalaban. Grabe. Gihangak. Tara pa, dagan pa kag punito nun, oh. Kana ako, ana, oh. Ito. Gano'n na pa, no, kill. Ano naman? Taga kong balik. Kakit, eh. Gihangak na dun sidya. Oh, ano eh? Ay, ikaw daw nang bulig ko, Joy. Grabe, bagtika, pala ning bugdul, eh. Salom, well. Habit ko siya maigugain na. Oh. Grabe ka bagtik. Partida, doha na ka. Ay, isa na lang ka nabili ng isa. Kapag na ikaw bugdon? So mo to guys, life update. Muna nang nahakot tanan ni bugdol diri guys. Na, diba, uway pod. Kuan din natapok. Tara oh, napa man kay wala natapok ko asa. Tara oh. Kwa, isa, 1, 2, 3, go. Mahilak mo na oh. Dili. Kuan na panguha na. Very good Judan. Mura nagmasak. Oh, awara good na. Tara kita niya. Nasa ilalom.